Bidh sinn a' tòiseachadh ar seirbheis le bhith a' seinn chum cliù an Tighearna anns an 19mh Salm, 19mh Salm aig an seachdamh rann. Is iomadh an lagh Iehòbhah mhòr, agus faodaidh sinn seinn five verses. Five verses, okay. Gairmidh sinn air ainm an Tighearna. Aon Ro Naomh agus uile-bheannaichte, beannaich dhuinn a bhith cruinneachadh ann an taigh an Tighearna air madainn Sàbaid as ùr dha ar beatha. 'S e nì prìseil a th' ann a bhith tighinn le d' àithneachd gu rìgh-chathair nan gràs. A chum agus gum faigh sinn tròcair agus gràs a chum comhair ann an àm feum. Tha sinne taingeil ged a tha sinne tighinn le feuman nad fhianais gach latha, gun urrainn dhutsa coinneachadh ri gach feum a th' oirnn. 'S tha feum againn air gum briseadh tu sìos facal na fìrinn dhuinn, ach am faiceadh sinn nithean iongantach ann, ach am faigheadh sinn air a bhith làimhseachadh na nithean prìseil a chuir thu fhèin sìos nad fhacal dhuinn. Gun robh thu saidhbhir dhuinn le do ghràs agus le do thròcair an-diugh, agus gun robh Crìosd air àrdachadh agus air a thogail suas. Oir mise, ma thogar suas on talamh mi, tarraigidh mi na h-uile dhaoine am ionnsaigh. Agus deònaich gun robh thu beannachadh na tha feumach ort an-diugh air feadh an t-saoghail, 's na tha ag adhradh dhut fhèin ann an spiorad agus ann am fìrinn. Oir far am bheil Spiorad an Tighearna, tha saorsa an sin. Gun robh sinne mothachail air na nithean a th' ann sin, sinne tighinn le tart bheò air ar n-anam, a bhiodh an eagal Dia, an eagal an Dia a tha beò, o cuimhnichibh-se an ocair mi ann am fianais Dhia na glòir. Beannaich na tha tinn agus ìosal fo do làimh. Bi fhèin gu math dhaibh le do bheannachd agus le do thròcair agus a' foillseachadh do ghràs dhaibh. Tha sinn ag iarraidh do dhìon 's do ghlèidheadh a bhith oirnn san t-saoghal. Chan eil fhios againn dè bheir uair no àm mun cuairt nar beatha. Tha ar beatha cho neo-chinnteach. Ach aon nì a tha fios againn, tha fios againn gu bheil duit sinn, agus gu bheil dòchas tro ghràs Dhè againn, is a' chreideamh a th' ann an sin, gum bi sinn a' sealbhachadh a' bheatha mhaireannach. Agus 's e nì prìseil a tha sin dhan a h-uile duine againn, eòlas a bhith againn ortsa, agus air Ìosa Crìosd a chuir a bhuainn. Bi fhèin a-nis còmhla rinn tron an t-seirbheis an-diugh, agus bi gar beannachadh còmhla ri chèile, mar a bhios sinn an-còmhnaidh. Ar n-Athair a tha air nèamh, gun naomhaicheadh d' ainm. Gun tigeadh do rìoghachd 's gun dèanadh do thoil air an talamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan mar a mhaitheas sinn do luchd-fiach. 'S na leig sinn ann am buaireadh ach saor sinn on olc, oir is leatsa an rìoghachd, a' chumhachd agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Na h-Abaird, gu na seirbheisean, 's e sin toil an Tighearna aig 10 uairean, agus a' Ghàidhlig aig 10, agus a' Bheurla aig 11:30 uair. Ma tha neach sam bith air mionnachadh fianais a thogail an taobh Chrìosd, biodh e uabhasach feumail nam b' urrainn dhuibh sin a dhèanamh aithnichte o chionn no aon de na h-èildearan, agus gu sònraichte aig an àm comanachaidh a' tighinn, feumaidh sinn an t-ainm a chur air adhart chun an t-seisein, 's ma tha sibh a' mionnachadh gun dèan sibh fhèin aithnichte airson sin. Ma tha neach sam bith a' mionnachadh baisteadh, gun dèan iad fhèin aithnichte o chionn no aon de na h-èildearan. Bidh sàcramaid Suipear an Tighearna air a fhrithealadh an seo air an 6mh latha dhen ath mhìos, agus bidh an Urramach Coinneach Dòmhnallach air ceann na seirbheis a tha sin. Bidh an eaglais fosgailte meadhan-latha gu 2 uair Diardaoin. Two of the members will be married here, Saturday the 29th at 2 p.m., Raymond Wilson and Tawonga Harawa. And they will be married in the sanctuary here next Saturday. Anybody who wishes to come to the service are more than welcome to do so. The Kirk session meets on Thursday, the 27th of August at 7:30 p.m. The Congregational Board will meet on Thursday, the 3rd of September at 7:30. Agus tha na h-intimations eile, chì sibh iad sìos tro na nithean a tha sin, agus bidh sinn an-còmhnaidh son beannachd an Tighearna a bhith oirnn. The Glasgow Doors Open Day will be Saturday the 19th of September. 'S e sin na th' agam ri ainmeachadh aig an àm-sa. A' chiad leughadh an-diugh on Soisgeul Eòin san 9mh caibideil, bho thoiseach na caibideil. First reading today, John chapter 9, from the beginning of the chapter. Agus nuair a ghabh Ìosa seachad, chunnaic e duine a bha dall a' lorg e, agus dh'fhòghraich a dheisciobail dheth ag ràdh, A Mhaighstir, cò pheacaich, an duine seo no a phàrantan, gun do rugadh dall e? Fhreagair Ìosa, Cha do pheacaich aon chuid an duine seo no a phàrantan, ach a chum gum foillsicheadh obraichean Dhè ann. Is èiginn dhòmhsa obraichean an tì a chuir uaithe mi a dhèanamh, am feadh is latha e. Tha an oidhche a' teachd nuair nach urrainn aon duine obair a dhèanamh. Am feadh tha mise anns an t-saoghal, is mi solas an t-saoghail. Nuair a thuirt e na nithean seo, chuir e sile air an talamh, agus rinn e criadh dhen t-sile, agus sgaoil e a chriadh sùilean an aoil, agus thuirt e ris, Imich, ionnlaid ann an lochan Shiloam. Is e sin air eadar-theangachadh air a chur. Uime sin dh'imich e, agus dh'ionnlaid e, agus thàinig e air faicinn. Uime sin thuirt na coimhearsnaich, agus iadsan a chunnaic dall e roimhe sin, Nach e seo esan a bha na shuidhe ag iarraidh nan cearc? Thuirt cuid, Is e seo e. Cuid eile, Tha e cosmhail ris. Thuirt e fhèin, Is mi e. Agus air an adhbhar sin thuirt iad, Cionnas a dh'fhosgladh do shùilean? Fhreagair esan agus thuirt e, Rinn duine dom ainm ìosal criadh, agus sgaoil e air mo shùilean i, agus thuirt e rium, Imich gu lochan Shiloam, agus ionnlaid. Agus dh'imich mi, agus dh'ionnlaid mi, agus fhuair mi mo radharc. An sin thuirt iad ris, Càit a bheil e? Thuirt esan, Chan aithne dhomh. Thug iad a chum nam Pharasaich esan a bha roimhe dall. Agus b' e an t-Sàbaid a bh' ann nuair a rinn Ìosa a chriadh agus a dh'fhosgail a shùilean. An sin a-rithist dh'fhòirich na Pharasaich dheth mar an ceudna cionnas a fhuair e radharc. Agus thuirt esan riutha, Chuir e criadh air mo shùilean agus dh'ionnlaid mi agus tha mi a' faicinn. Uime sin thuirt cuid de na Pharasaich, Chan eil an duine seo o Dhia, do bhrìgh nach eil e a' glèidheadh na Sàbaid. Thuirt cuid eile, Cionnas a dh'fhaodas duine a tha na pheacach a leithid seo de mhìorbhail a dhèanamh? Agus bha eas-aonta nam measg. Thuirt iad ris an duine dhall, Ciod a tha thusa ag ràdh uime thaobh gun do dh'fhosgail do shùilean? Agus thuirt esan, Is fàidh e. Ach cha do chreid na h-Iùdhaich mu thimcheall gun robh e dall, agus gun d' fhuair e a radharc, gus an do ghairm iad a phàrantan an tì a fhuair an radharc. Agus dh'fhòirich iad dhiubh, ag ràdh, An e seo ur mac, a tha sibh ag ràdh a rugadh dall? Cionnas mas eadh a tha e a-nis a' faicinn? Fhreagair a phàrantan iad agus thuirt iad, Tha fios againn gur e seo ar mac agus gun do rugadh dall e. Ach cionnas a tha e a-nis a' faicinn, chan eil fhios againn, no cò dh'fhosgail a shùilean, chan aithne dhuinn. Tha e fhèin air ceachd gu aois, feòraichibh dheth, labhair e air a shon fhèin. Agus thuirt a phàrantan na briathran seo a chionn gun robh eagal nan Iùdhach orra, oir shuidhich na h-Iùdhaich cheana eatarra fhèin, nan aithnicheadh duine sam bith gum b' esan Crìosd, gun rachadh a chur às an t-sionagog. Agus air an adhbhar sin thuirt a phàrantan, Tha e air ceachd gu aois, feòraichibh dheth fhèin. Amen. Faodaidh sinn a-nis togail an tabhartais. An Tìghearna Naomh agus uile-bheannaichte, chan eil tìodhlac ann cho prìseil ris a' bheatha mhaireannach. Agus ged a dh'fhaodadh sinn a bhith a' tasgadh suas gun dìon saidhbhreas Anns an t-saoghal a th' ann an seo, cha toir sinn càil leinn. Ach aon nì tha fios againn, gu ann a chreid sinn, agus tha dearbhadh againn anns a' chreideas a th' ann an sin, gum bi beatha mhaireannach againn gu sìorraidh maille riut fhèin. 'S chan eil nì anns an t-saoghal seo cho feumach dhuinne ri eòlas a bhith againn ortsa. O, nach tig thu le do shlàinte-shòlas ri nar fiosrachadh nar feum. Nach tig thu le ath-bheothachadh agus dùsgadh nar measg. Ach am bi sinn a' faicinn gu glan, maise Iehòbhah. Beannaich na tiodhlacaidhean seo chum cliù agus glòir d' ainm. Beannaich na tha còmhla rinn an-diugh, òige agus aois. Bi fhèin gu math dhuinn agus bi soirbheachail leinn. 'S tha sinn ag iarraidh na nithean sin ann an ainm agus air sgàth Chrìosd. Amen. Faodaidh sinn a-nis an ath-leughadh a dhèanamh an-dràsta bho Soisgeul Eòin. Reading. We're going to do a reading. We miss one of the hymns. Okay. Tha sinn a' cumail oirnn ann an Eòin caibideil 9, a' tòiseachadh aig an 4mh rann thairis air an 20. Air an adhbhar sin, ghairm iad an dara uair an duine a bha dall, agus thuirt iad ris, Thoir glòir do Dhia, tha fhios againn gur peacach an duine seo. An sin fhreagair esan agus thuirt e, Am peacach e, chan aithne dhomh. Air aon nì tha fhios agam, air dhomh a bhith dall, gu bheil mi a-nis a' faicinn. Ach thuirt iad ris a-rithist, Ciod a rinn e? Ciod a rinn e dhut? Ciamar a dh'fhosgail e do shùilean? Fhreagair e iad, Dh'inns mi dhuibh cheana agus cha do dh'èist sibh, carson a b' àill leibh a chluinntinn a-rithist? A bheil miann oirbhse a bhith nur deisciobail aige mar an ceudna? An sin chàin iad e agus thuirt iad, Is tusa a dheisciobail, ach is sinne deisciobail Mhaois. Tha fhios againn gun do labhair Dia ri Maois, ach mu thimcheall an fhir seo, chan eil fhios againn cò às a thàinig e. Fhreagair an duine agus thuirt e riutha, An seo tha nì iongantach, nach eil fhios agaibh cò às dha, agus gun do dh'fhosgail e mo shùilean. Ach tha fhios againn nach èist Dia ri peacaich. Ach ma tha neach air bith na fhear aoraidh do Dhia agus a' dèanamh a thoil, ris sin èistidh e. O thoiseach an t-saoghail, cha chualas gun do dh'fhosgail aon neach sùilean duine a rugadh dall. Mura biodh an duine seo o Dhia, cha b' urrainn e nì sam bith a dhèanamh. Fhreagair iadsan agus thuirt iad ris, Rugadh thusa uile ann am peacaidhean, agus a bheil thu gar teagasg-ne? Agus thilg iad a-mach e. Chuala Ìosa gun do thilg iad a-mach e, agus air dha fhaotainn thuirt e ris, A bheil thu a' creidsinn ann am Mac Dhè? Fhreagair esan agus thuirt e, Cò e, a Thighearna, a chum gun creid mi ann? Agus thuirt Ìosa ris, Chunnaic thu araon e, agus an tì a tha a' labhairt riut, is esan e. Agus thuirt esan, Tha mi a' creidsinn, a Thighearna, agus rinn e adhradh dha. Agus thuirt Ìosa, Is ann a chum breitheanais a thàinig mise a chum an t-saoghail seo, a chum iadsan nach eil a' faicinn gum faiceadh iad, agus gum biodh iadsan a tha a' faicinn air an dèanamh dall. Agus chuala cuid de na Pharasaich a bha maille ris na nithean seo, agus thuirt iad ris, A bheil sinne dall mar an ceudna? Thuirt Ìosa riutha, Nam biodh sibh dall, cha bhiodh peacadh agaibh, ach a-nis tha sibh ag ràdh, Is lèir dhuinn, uime sin tha ur peacadh a' fantainn. Amen. Tapadh leibh, Aonghas Dòmhnallach an Èite agus a Mhàiri. Tha mi a' cumail an-àirde leughadh cho math 's a ghabhas fhathast sa Ghàidhlig. 'S e Màiri an t-ainm ceart, nach e? Agus tha mi taingeil airson sin. Faodaidh sinn seinn san 9mh Salm, agus faodaidh sinn ceithir earrannan a sheinn bho toiseach na Sailm, Psalm 40, four verses. Dhèidh mi le foighid faithidh ri Dia, a chum gum èist mo ghuth. nise gu Soisgeul Chrìosd a rèir Eòin, agus an 9mh caibideil, page 139 in the Pew Bible, verse 35, na briathran mu dheireadh san 25mh rann thairis air an 20. A bheil thu a' creidsinn ann am Mac Dhè? Aig àm na Càisge, bha dà nì a ghabh àite a tha gu tric daoine a' gabhail seachad air, agus 's e seo aon de na nithean a th' ann an sin far a bheil daoine a' gabhail seachad air. Agus bha iad a' gabhail seachad air cuideachd nuair a fhuair iad lorg air na scrolls. Agus 's e Lùcas a sgrìobh am pìos a bh' ann an seo, agus chuir e a-steach e ann an Soisgeul Eòin, agus tha fear eile cuideachd, agus 's dòcha gun dèan sinn an t-seachdain sa tighinn e. Agus 's e pìos a th' ann a tha uabhasach sònraichte a thaobh mar a fhuair an duine a bha seo an radharc, agus chan e a-mhàin gun d' fhuair e radharc, ach fhuair e radharc spioradail. Agus ghabh dà nì iongantach àite na bheatha. Agus an latha a bha seo, bha Crìosd agus a dheisciobail, agus chunnaic iad an duine òg a bha seo, agus bha e ag iarraidh cuideachadh làimh ri geata an teampaill. Agus nuair a sheall e ris an duine a bha dall, am balach a bha dall, fo àm breith. Nise, tha tòrr dhen a' bheachd nach robh e ach 12 bhliadhna, oir 's e sin mar a thuirt am pàrantan gu bheil e a-nis gu aois labhairt. Tha fios againn gun robh Crìosd, gur e 12 bhliadhna a bha e nuair a labhair e anns an teampall, agus gur e sin an àm a rug e dhaibh cothrom a dhèanamh. Agus bha na deisciobail an uair sin, chì sinn cho aineolach 's a bha iad air tòrr de na cùisean. Chan eil a h-uile duine a tha na Chrìosdaidh eòlach air an sgriobtar gu lèir, agus bha iad a' faicinn aig an àm a bha seo, tha sinn a' faicinn cho aineolach 's a bha iad. Dh'fhaighnich iad ceist a bha gu math gòrach, an ann airson a pheacaidhean a bha e air a bhreith dall, no an ann airson peacaidhean a phàrantan. Agus chan eil an Tighearna toilichte ri daoine a bhith speculating mar a chanas sinn. Agus a thaobh trioblaidean na beatha a bhios a' tighinn oirnn san t-saoghal. Oir a rèir ar peacaidh-iomarcaich, diùltas oirnn cha do rinn, a rèir ar cionta agus ar n-easaontas, cha tug thu luaidheachd dhuinn. Chan ann airson ar peacaidhean a tha ar freastal duilich, chan ann airson ar peacaidhean na trioblaidean a' tighinn, na tinneas nar beatha. 'S e a th' ann ach dìreach òrdugh freastal nar beatha. Agus thuirt Crìosd riutha gur shon a bha iad a' rannsachadh a-mach a' chùis a bh' ann an sin, agus nach robh duine aca a' togail làmh airson cuideachadh a thoirt dhaibh. 'S e seo an nì a dh'fheumas sinn a bhith a' smaoineachadh air nuair a chì sinn daoine ann am feum, a bhith a' toirt làmh cuideachaidh seachad do dhaoine a tha uireasbhaidheach agus ann am feum eadar-dhealaichte ris an staid a th' againn fhìn. Oir cridhe co-fhaireachdainn an Tighearna, tha sinn a' faicinn nach robh foighidinn aige dhaibh airson an dòigh beachdachaidh, no an dòigh eadar-theangachadh no smuainteachadh a bh' aca aig an àm a bh' ann an seo. Agus seo mar a thuirt e riutha. Nach fhreagair e an uair sin agus thuirt e, chan ann airson a pheacaidhean fhèin, no airson peacaidhean a phàrantan, ach airson an obair an Tighearna. For the works of God to be made manifest. Nise, cha robh seo a' ciallachadh gun deach an duine sa bhreith dall a chum agus gun obraicheadh an Tighearna mìorbhail. Chan e sin an t-adhbhar airson a' chùis a bha seo idir. Is bidh tòrr dhaoine a' smaoineachadh gur e seo an t-adhbhar airson gun làimhsich an Tighearna, ach chan e. 'S e seo ach Gairm airson mothachadh a bhith againn air follaigeas son dèanamh obair Dhè, obair co-fhaireachdainn, obair foillseachaidh, agus sinn a bhith cuideachail do dhaoine a tha feumach air na comasan a th' againn airson sin a dhèanamh ann an dòigh sam bith. Nach eil an fhìrinn ag ràdh nan urrainn sinn aon deoch de bhòrd fuar, gu bheil sinn a' dèanamh seirbheis dhan an Tighearna? Chan e bith cho mòr 's an obair a tha thu ri dèanamh, no mise a' dèanamh, ach gu bheil sinn ga dhèanamh le cridhe co-fhaireachdainn agus tuigseach gu bheil sinn a' feuchainn ri rudeigin a dhèanamh airson cobhair no feum a thoirt seachad do neach sam bith a tha feumach air anns an t-saoghal. Robh sinn idir a' smaoineachadh gur e seo obair an Tighearna san t-saoghal? Chan e a-mhàin a bhith a' searmonachadh 's a bhith beò mar Chrìosdaidhean anns an t-saoghal. Feumaidh sinn a bhith dleastanach mar Chrìosdaidhean a chum agus gum bi sinn a' faicinn agus a' foillseachadh obair Dhè ann an gnìomharan feumail agus do dhaoine a chuireas meas air an obair a th' ann sin. Agus tha brìgh mhòr aig an nì sin nar beatha cuideachd. Life suffering, he says, is God's call to help relieve it. Ma chì sinn feum, tha sinn a' cluinntinn a' ghairm airson cuideachadh. If you see the need, you hear the call to alleviate the pain that somebody may have. Thig caoimhneas, thig e slighe fada, agus tha e a' ciallachadh tòrr do dhuine sam bith a tha na fheum. 'S chan eil e cosg càil a bhith càirdeil no caoimhneas anns an t-saoghal. Dè rinn mi fhìn agus tu fhèin bho chionn ghoirid airson cuideachadh no làimh cuideachaidh a thoirt seachad do chuideigin a bha na feum, agus an smaoinich thu meas a chur an neach a bha sin air an cuideachadh a rinn thu? 'S dòcha nach fhaic an saoghal e, ach chunnaic tusa agus chunnaic an neach a bha na feum e, agus cò a' chòir a bhiodh feumach air sin ach an dithis aca fhèin, agus chunnaic aon duine eile an Tighearna. Agus cha dèan thu càil sam bith dhan an Tighearna nach toir e duais seachad air a shon. The Lord is a debtor of no man. Tha sinn air ar gairm gu bhith tuigseach a thaobh cùisean anns an t-saoghal a th' ann an seo. Nach eil sinn uile air ar gairm gu bhith nar luchd-oibre dhan an Tighearna, agus a bhith an sàs anns an obair a bha e fhèin a' dèanamh. Cha robh neach ann a bha cho co-fhaireachdainn 's cho tuigseach, 's ma chunnaic e feum, bha e an sin cho luath 's a ghabhas. There was nobody more practical in his theology or in his practical Christian life than Christ. Dè tha sinn a' dèanamh a-rithist airson a bhith mar sheirbheisich dhan an Tighearna? Ma tha sinne a' seachnadh dleastanas mar Chrìosdaidhean anns an t-saoghal, airson feuman sluagh anns an t-saoghal. Tha sinn a' faicinn an seo gun robh mòran a' dol tro nithean duilich anns an t-saoghal, agus gur e nì feumail a th' ann a bhith a' faicinn an creideas a th' againn anns an Tighearna, agus sin an dòigh air a bhith ga shealltainn. Chan eil mise a' smaoineachadh gur e searmonachadh do dhaoine mar bu chòir dhaibh a bhith beò, 's gum bu chòir dhaibh siud a dhèanamh agus seo a dhèanamh, gur e sin dòigh feumail sam bith airson a bhith a' foillseachadh a-mach gu bheil thu nad Chrìosdaidh. Chan eil duine a-staigh an seo nach urrainn cuideigin a chuimhneachadh a chunnaic gnìomh tròcaireach a rinn cuideigin nam beatha, agus gun tuirt thu leat fhèin, siud fìor Chrìosdaidh. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi ceart. Thuirt mise, chunna mi feadhainn a' dèanamh gnìomharan tròcaireach do dhaoine agus chì thu dìreach gràdh Dhè a' tighinn a-mach anns an dòigh lìbhrigeadh agus anns an dòigh anns an robh iad a' dèanamh, agus bha iad a' dèanamh le cridhe glan. Cridhe glan. Chan fhaod sinn a bhith a' seasamh ann an dòigh sam bith ann a bhith a' cur leasachadh air obair an Tighearna. Bha na daoine a bha an seo àrd anns an eaglais, 's bha iad a' smaoineachadh gun robh fhios aca air a h-uile càil. 'S bha Sanhedrin a bha seo a' smaoineachadh gur e an dòigh acasan an aon dòigh a dh'fheumadh cùisean a bhith air a dhèanamh. 'S bhon a chaidh iad an còrr air, bha e ceart gu leòr a bhith a' dèanamh slànachadh 's a' cuideachadh daoine. Ach bha seo seachad air rud a b' urrainn dhaibhsan a bhith ga dhèanamh. Agus bha iad an uair sin mar gum biodh a' cur smuain ann an inntinn dhaoine, chan e seo Crìosd idir. Dh'fheumadh e a bhith air a dhèanamh an dòigh acasan, 's dh'fheumadh a' ghlòir a thighinn chun na Sanhedrin. Chan ann an glòir a' dol chun an Tighearna. Agus 's e seo rud a bha iad a' dèanamh, agus bha iad nan crap-starra ann an obair an Tighearna, agus chan fhaigheadh iad càil agus thuirt iad, cha bu chòir dha a bhith a' dèanamh seo air Là na Sàbaid. Seo an aon chron a bha iad a' feuchainn ri faighinn lorg air. Uill, chan eil duine a-staigh an seo, ma bha duine againn feumach air leigheas air Là na Sàbaid, nach robh gu math taingeil gun robh dotair, no banaltram, no cuideigin ann a bheireadh cobhair. Chan fhàgadh tu nad amhaich fhèin gun cobhair a dhèanamh air dhuine Là na Sàbaid. Chan e latha idir a bu chòir dhuinn a bhith a' coimhead ris ach an gnìomh. Agus 's e gnìomh feumail a bh' ann an seo. 'S faodaidh sinn a bhith ag ràdh, bha iomadach latha eile ann a dh'fhaodadh e a bhith air a dhèanamh. 'S e seo an latha a dh'òrdaich Dia 's gum bi sinn a' soilleabhadh aithne. Chan e dè an latha a dh'fhaodas sinn a thighinn tarsainn air nithean no daoine cheana fhèin idir. 'S e rud gum feum sinn feum a dhèanamh dha latha chothroim agus latha na slàinte. Agus feum a dhèanamh dhan an àm a th' againn, ge bith dè an latha dhan an t-seachdain. Biodh e Là na Sàbaid no biodh e latha sam bith eile. Chan e cumail an lagh a' dol a dh'fhaighinn sinn a' ghlòir idir, no cumail na deich àimdean, ach a bhith a' creidsinn ann am Mac Dhè. Sin an rud a tha dol a dh'fhaighinn mi fhìn 's tu fhèin a' ghlòir. Faodaidh sinn cumail a h-uile lagh a tha dol. 'S chan eil mise a' creidsinn gur duine den talamh a' dèanamh sin. Tha mi a' creidsinn gur duine a' dèanamh sin. Agus tha mise a' smaoineachadh gur e daoine cunnartach a th' ann, a bheil daoine a bhith a' toirt breith air daoine bhon nach eil iad a' cumail na lagh a tha iad fhèin a' smaoineachadh bu chòir a bhith air a chumail. Tha sin clì agus tha dha-rìribh a' toirt eas-urram do dh'ainm luachmhor an Tighearna. Chì sinn an seo cuideachd gun robh na daoine a bh' ann an seo, gun robh iad a' smaoineachadh nach robh sinn a' dèanamh a' ghleastanas air Là na Sàbaid. Bha e a' dèanamh a' ghleastanas. Bha e a' toirt seachad air na bha iad fhèin a' dèanamh, na dleastanasan bu chòir dhaibh a bhith a' dèanamh. Bhith a' toirt breith air daoine eile mì-chothromach. Thig sinne tro iomadach dearbhadh anns an t-saoghal a th' ann an seo, agus bu chòir dhuinn a bhith a' dèanamh cuideachadh dhan a h-uile duine a tha sinn a' faicinn, sin a bhith a' dèanamh. Gheibheadh iad rud iongantach a dhèanamh, gheibheadh iad a dhol gu Siloam, agus bha luchd-bùth ann an sin, agus chuir e cliath air a shùilean. 'S e nì annasach a bh' ann an sin, rud a rinn e. Agus smaoinich fhèin nam biodh cliath air do shùilean, agus cha iarradh ort a dhol gun an loch a bh' ann an seo agus glanadh do shùilean, gum biodh tu air a ghlanadh. Am biodh tu a' creidsinn nan tachradh sin gun ghabhadh thu rud àite? Bha sin a' foillseachadh gun robh an Tighearna ag iarraidh air a bhith a' faicinn dè cho umhail 's a bha e, dè cho mòr 's a bha e ag iarraidh faighinn air adharc, dè cho fada 's a bha e deònach a dhol gu faigheadh e fradharc. Rinn e rud a dh'iarr an Tighearna air, agus chaidh e a ghlanadh a shùilean agus fhuair e radharc. Nise, tha Siloam a' ciallachadh sent, air a chuireadh. Agus sin an rud a rinn e. Ghabh e ris a' ghairm a thug an Tighearna dha airson a dhèanamh, agus ghlan e a shùilean ann an sin, agus fhuair e air adharc. Thachair tòrr ann an Siloam, chì sinn an seo gun robh e faisg air Ierusalem. Chaidh 18 duine a mharbhadh ann an sin aig an àm, agus fhuair an neach a bha seo air adharc. Nise, tha an cliath air a thogail anns an sgriobtar airson iomadach nì, airson a bhith a' dèanamh breideachan, airson a bhith a' dèanamh soithichean, agus airson a bhith a' cur ri chèile nithean, mar bhiodh iad ag ùisneachadh glue uaireigin airson rudan a chur ri chèile. Bha cliath air a chleachdadh airson sin, agus bha e air a chleachdadh ann an seo airson mìorbhail. Agus chì sibh san t-salm a bh' againn, bha sinn a' seinn ann an sin, "Took me from a fearful pit and from the miry clay, and on a rock he set my feet, establishing my way." Seo far a bheil sinn a' faicinn, mar a nì sinn tarsainn air duilgheadasan san t-saoghal ann an seo, mar a tha an Tighearna ag obrachadh. Feumaidh sinn a bhith a' cuideachadh daoine airson gum faigh iad an t-slighe, airson gum faic iad obair Dhè agus gun tig iad gu creideamh, agus 's e seo na trì nithean a bha Crìosd a' teagasg dhan an t-sluagh. Rinn e feum dha latha an cothrom a bh' aige, agus ghabh e an àm sin airson an obair a bha seo a dhèanamh air a son. 'S e nì iongantach a bh' ann an seo nuair a fhuair an neach a bha seo sealladh. Nas miosa dhuinn, chunnaic e an cruthachadh mar nach fhaca e riamh roimhe. Chunnaic e na daoine, chunnaic e na togalaichean, chan fhaca e riamh na nithean a bh' ann an sin. Bha a h-uile càil cho ùr dha. Is nuair a tha sinne a' faighinn eòlas air an Tighearna mar Shlànaighear, tha soillseachadh eadar-dhealaichte againn air cùisean. Tha sinne a' faicinn cùisean ann an solas gu tur eadar-dhealaichte. Tha tuigse againn dhan an sgriobtar nach robh againn. Chan eil tuigse aig a h-uile duine dhan an sgriobtar, ach tha tuigse againn nach robh againn roimhe seo. Tha cluais èisteachd againn, 's tha dol a-steach againn dha rudan nach robh sinn a' tuigsinn roimhe. 'S tha tuigsinn againn mar a tha cùisean ag obrachadh. 'S tha sin gu math eadar-dhealaichte ris an dòigh smaoineachaidh, an dòigh mìneachaidh a bh' againn fhìn air obair teàrnaidh agus air daoine a bhith air an teàrnadh. Tha sin gu math eadar-dhealaichte ri cùisean nar beatha. Chan eil duine nach eil a' toirt breith air sin, agus 's dòcha aig amaibh gun robh sinn a' cumail rudan air ais bho dhaoine agus nach robh iad a' faighinn grèim air tuigse an rud a bh' ann an seo. Bha e mar gum biodh dìreach rud a bha air a chumail air falbh ann an dòigh air falach agus nach robh e air fhuasgladh dhan an saoghal. Agus bidh sinn a' smaoineachadh gun robh cùisean an dèidh atharrachadh cho mòr, agus bidh sinn a' toirt car dhan an òigridh, ò, tha cùisean cho eadar-dhealaichte an-diugh. Tha esan gu bheil iad a' faighinn fuasgladh, soilleireachd, 's dol a-steach do chùisean nach robh aca roimhe seo. Chan ann gu bheil iad a' feuchainn ri atharrachadh a dhèanamh air cùisean, ach gu bheil tuigse aca nas fheàrr airson gur cùisean air a dhèanamh nas fosgailte dhaibh airson a bhith a' tuigsinn na nithean sin anns an t-saoghal, agus tha sin feumail dhuinne anns an t-saoghal a th' ann an seo. Agus chì sinn cuideachd nithean iongantach a bha a' gabhail àite ann an seo. Bha iad a' smaoineachadh gur e fathaigh a bh' ann, 's bha cuid a' smaoineachadh gur e neach eile a bh' ann. Ach an duine a bh' ann an seo, fhuair e fradharc. 'S dè rinn e an uair sin? Chaidh faighneachd dha a bheil thu a' creidsinn ann am Mac Dhè, agus fhreagair esan agus thuirt e, Cò e an Tighearna a chum gun creid mi ann? Agus thuirt Ìosa ris, Chunnaic thu, chunnaic thu e roimhe. You've seen him. He's touched you. Now believe in him. Agus 's e seo rud a tha Crìosd ag iarraidh orm fhìn agus ort fhèin an-diugh. Gun robh an Tighearna beannachadh na smaointean sin againn còmhla ri chèile. Seinnidh sinn a-nis sa cho-dhùnadh anns an 40mh Salm sa 5mh rann, Psalm 40, verse 5 and 6. Nise gun robh gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh, maille rinn uile mar seo a-mach agus gu bràth.